Mandok hata di ulaon sarimatua. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, di siala asi dohot holong ni rohana, boi hita marpungu di bagasan las ni roha. Di hamu keluarga besar titik-titik, tarlumobi inang natuatua on. Dison ro do hami sian tongatonga ni hurianta. I ma ala naung monding amanta naung sarimatua on. Ro hami songon na laho manungkolnungkoli haporseaonmuna sude sakeluarga. Ia amanta nunga dapotna be hasangapon sahat tu na marpahompu. Ia adat ni halak Batak sahat tu na marpahompu do goar ni natuatua. Di siala ni i tahalashon ma i tu Tuhan i, dos ma rohamuna na laho parborhathon natuatua on sahat sahata saoloan, marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. Holong marsihaholongan ma hamu di bagasan goar ni Tuhan i. Manang ise na pasangaphon natuatuana, asa martua ho leleng mangolu di tano na nilehon ni Tuhan i. Pasangap ma natorasmu, asa martua ho. Songon nidok ni umpasa ma dohonon, hata ni sijolojolo tubu. Binolus Purbatua laho tu parsingkaman, na burju marnatuatua, ingkon do sai dapotan pandaraman. Parik ni Lobu Tua, hatubuan ni Bulu Duri, na burju marnatuatua, ingkon do dapotan uli. Balintang ma pagabe, tumundalhon ma sitadoan, sai arimu ma gabe, ala olo hamu marsipaolooloan. Uli do Tao Toba, dolokdolok mangkalilingi, sai asi ma roha ni Jahowa, sai tongtong ma hamu diramoti. Sahatsahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, sai leleng ma hamu mangolu, sahat tu panggabean jala horashoras. Songon i ma hata, togartogar.